Entrante 1 di yüni, loke ta nifiká ku entrante 1 di yüni ku tur e fakturashonnan ta drenta di luna di mei, e momento ei lo no apliká e rekorte di 5,5% riba e presupuestonan òf i riba e tarifanan. Pues entrante ayera tur kuido ku órgano ehekutivo di AZV kumpra pa su aseguradonan ta kumpra nan sin e rekorte. Pero e dono di kuido lo ripará esaki den luna di yüni ora ku wòrdu pagá e kompra di servisio pa luna di mei. No ta un desishon fásil, minister mester a pasa basta tempu ta pensa e desishon akinan. Hurídikamente tin su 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 eshosnan ku si bo mantené i esei tambe sigur lo hunga un ròl tambe den e desishon di minister. Manera di bisa e sostenibilidat hurídiko di e e e rekorte akinan tabatin hopi duda riba dje. Pa AZV tampoko e ta fásil. Minister a indiká na nos ku e aña akinan nos tin un plafòn pa loke ta trata gastunan di AZV di 474,5 miyon florin. Den e espasio ei nos tin ku bai buska pa nos debolbé bèk na e sektor di kuido e 5,5% akinan. Ademas finansiá e reformanan ku nos tin ku keda traha riba dje pa nos por keda garantisá kuido pa futuro. Manera minister a indiká, enbehesementu di nos poblashon a kontinuá. E no a e no a para pasobra ta tin pandemia, el a kontinuá. E estilo di bida di nos komunidat tampoko ta aportá muchu na e un mihó perfil di salud. Ariba dje tambe nos tin eskases di profeshonalnan den kuido ku tampoko ta na nos fabor. Pero den tur e den e e e e marko difisilnan akinan nos mester bai perkurá pa nos keda duna kuido pa nos komunidat. I p'esei e instrumento ku gobièrnu a duna nos tarea pa nos desaroyá ku ta e kuadro multianual di gasto ta lokual nos tin ku bai desaroyá i tin ku keda duna nos pais kredibilidat tambe pa ku futuro. Manera nos sa, banda di e e pandemia a kondusí ku pais mester a fia mas plaka, pais tin ku bai kuminsá paga bèk, pa ku esakinan ta importante ku tur instansia na kual pais debe mester tin e konfiansa ku pais por paga bèk. I pa ku esei pais mester por demostrá tambe di por kontrolá su gastunan, kanalisá kresementu di gastunan i salud, gastu di salud ta un di e gastunan ku dia aden dia afó instansianan internashonal tin bista riba dje. Final dje luna akinan nos tin nos promé enkuentro ku Fondo Monetario Internashonal kaminda nos lo mester splika Kon nos ta bai ta atendé pa kanalisá e kresementu di e gastunan di kuido e próksimo añanan? Hopi importante pa pais ta pa mantené nos kredibilidat komo komo pais ku por paga bèk nos debenan. I esei nos tur nos tur tin ku duna un kontribushon den esaki. Ku e 5,5% ta bin sigur pa institutonan manera hospital ku IMSA, ku ta un 55% di e presupuesto di AZV, ta bin un suma basta bon na nan disposishon. Nos tin ful komprenshon pa e trahadornan tambe ku ta deseá un kompensashon pa e lokual nan a pèrdè na poder di kompra. Pero un apelashon tambe pa nos por krea espasio pa nos por sigui duna kuido i invertí den mas efisiensia, mas efikasia, pa asina tambe aseguradonan tambe por risibí algo di e 5,5% akinan. Mi tin pleno konfiansa den esei, nos ta riba bon kaminda, mi tin pleno konfiansa den e koperashon ku nos tin na Aruba i ultimo nos a Nos nos mira esaki den e enkuentro ku nos ta tin ku Professor Jeurissen, Ministerio, Sektor di Kuido, AZV. Si nos por sigui pone mannan huntu, nos por keda garantisá ku nos pueblo por sigui tin akseso na un kuido di kalidat i un kuido efikasia i i pagabel. Por último, Mi kier a gradisí tambe e koleganan di AZV ku durante e pandemia aki tambe a duna nan kontribushon ku e rekorte di 12,6% ku e nos komo organo tambe komo parti di sektor públiko a entregá. Boso kontribushon tabata hopi apresiá, hopi nesesario. El a kontribuí ku nos por a kontribuí. na esnan ku mester a risibí fase i aña aki tambe nos ta konta manera e lei tambe a pasa ku e rekorte aki tambe ta pa pasado pa e koleganan. Koleganan tambe famia di AZV, masha masha danki pa boso kontribushon. Un bia mas danki na e sektor di kuido pa boso kontribushon tambe pa pais. Danki na ministerio i nos ta sigui traha padilanti pa nos ban reforma pa nos garantisa. Danki.